Torang so klar bertugas, guys. Aman? Thank you. Mantap. Ah, mantap. Torang masih cari torang ke dalam titik paling ini. Wah, ini torang pe pengawal LC. Memang the best. Luas lumayan. Halo. Komsos. Konsumsi sih. Yang itu ke perumahan Iqbal. Tapi, Bu. Kok beda? Nanti kalau alat-alat so lengkap, torang sekarang bapikir cerita. Ini masih dia syuting.